Kuna Eestis keskväljakute uuendamine jätkub samasuguse suure hooga, nagu viimased aastad on olnud, siis me tegime eraldi kategooria linnasüdametele. Ja seekord osutus täiesti vaieldamatuks võitjaks Elva linnasüda. Ma arvan, et see kõige tähtsam märksõna, millega ta meie südamed võitis, oli hubasus. See sobis sinna ruumi. Ta ei domineerinud selle väikese aedlinna üle. Ta ei hakanud ennast kehtestama. Ja ta ei surunud peale inimestele midagi võõrast, vaid ta suutiski panna kokku selle, mis seal olemas oli juba ja lisada sinna nüüdisaegset maastikuarhitektuuri ja kokku teha seda sellisel kutsuval, sõbralikul ja meelitaval moel. Elva on selline tore väike linn ja kui me alustasime konkursiga, siis esimesed mõtted läksid kohe maale vanaema juurde, mis oli meile kõige suuremaks inspiratsiooniks, et tahtsime tekitada keskkonna, mis ühelt poolt oleks linnalik, aga teiselt poolt ei kaotaks ära oma väikelinna võlu. Ja seda me siis tõime erinevate elementidega siia väljakule kokku. Moonid oli selline vahva element Elvasse, mis tooks nagu sellist elevust sellesse platsi. Nende suurte moonide mõte oli see, et oleks selline alguspunkt, mis on visuaalselt kaugele näha ja selline kogunemispunkt, et saame Elvas kokku moonide all. Meie jaoks see looduslik keskkond on kindlasti huvitav. See Arbi järv on nii kesklinna lähedal. Kesktänav on Arbi järvest 200 meetri kaugusel, aga selles vanas linnaruumis tegelikult ei tajunud seda, et see järv on linna keskele. Et meie jaoks üks suuri probleem oligi see, et see elu oli liikunud siit Kesktänava ja Arbi järve äärest ära sinna Tartu-Valga maantee äärte, kus on see Konsum ja inimesed siis käisidki autoga, sõitsid Konsumi juurde ja tegelikult siin rahvas väga ei liikunud. Aga samas siinkandis on kõik need ühiskondlikud hooned, siin on vallamaja kohe kõrval, kultuurimaja on siin ja meie ülesanne siis oligi see linn tuua tagasi linnakeskusesse. Vahepeal tekkis selline väike kartus, et kas me suudame selle niimoodi sisustada, et ta ei jää liiga tühi ja et inimesed võtavad nii suure ala omaks, et tegemist on ikkagi väike linnaga ja see inimeste arv ei ole nii suur. Aga tundub, et just pakkudes erinevatele gruppidele erinevaid tegevusi ja jaotades see ala nagu selline esindusfunktsioon, mis jääb siia kõige algusesse, siis selline lastetsoon, siis sportlastestsoon, siis selline loodusnautimine ja järvetsoon, et tundub, et see on tekitanud selle kasutuse mugavuse ja tegevuse siia. Ma arvan, et inimesed on järjest rohkem hakanud teadvustama, et avalik ruum muudab meie kõikide elu paremaks, kui see on hea. Ja on hakatud tähele panema seda, et seda võib käsitleda kui lihtsalt transpordikoridorina, kus sõidavad autod võimalikult kiiresti, kus inimesed liiguvad punktist A või punkti B jälle võimalikult kiiresti, või seda võib võtta nagu elutoa laiendusena. Ja ma arvan, et see on kõige suurem erinevus vana kooli linnasüdamete ja uute linnasüdamete vahel, et sellega püütakse luua linna kodanikele seda ühist elutuba. Teeme selle asju, mida pikalt peeti selliseks oma kodus tegemise tegevusteks ja selle võrra muutub elukvaliteet paremaks, sest ka minu kodupiirid ju laienevad.